Aijja 11 tarík januwari 2017 buidbaror hóbor. Miruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Aijja bout din foijjonto óiye de Bangladecor uore ehón noiya rifuzi ókkol ziín Arkanottú aiyér, híinor fúañti Borma gormenor cal ókkol loiyaré kessú hálot ókkol eçé goríbolla saádde hían Ruáingga ókkol ót fail ehón pakka gorí sóbutor saáte zani faijjé de yían buzá giyé. Bangladecor Musuni elakar mazé noiya Ruáingga rifuzi ókkol duk fadde ítaralla UNHCR or torfóttu 1500 femililla ainnáilla samanoré di nofaré, ziyán becá-becí afsús. Giyói de 7 taríkor lóti Mongdór doine Godusara hoóde fara yíanor mazé Bormar gormenor militari goliyaré zulúm goijjé de híinoré ehón cúpai félar de tarár sáñte goijjé hítarar zubani zobordostí loiyaré. Mongdór doine Baringa dhelar de górr hálir mazé asé de Ruáingga ókkolottu militari thiañ diya noforedde híino ehón usól gorér farar zimmadar ócor muadde ócor musáti ókkole. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Aijja bout din foijjonto óiye de ehón Arkanor mazé Borma gormenor militari ókkole Ruáingga ókkolore zulúm gorédde hían bordac gorí nofarí hodún Ruáingga ókkol Bangladecor mazé aiyaré foóñiccé gái, zetararé duniyair hókukul insán asé de ar insaniyot asé de endilla dec ókkole ar modot goríbolla bóliyaré kucíc gorér. Ziyánolla Ruáingga ókkolore Arkanor mazé zulúm goijjé de hían Arkanottú sóbut gorí nofailleyó yíantu kessú hálot ókkol duniyair muúntu pec aiyédde yíanolla Borma gormene cal goríyaré ehón Ruáingga ókkol zeçé asé héçe hár zagar mazé ocánti táibolla ar tarár sáñte hámica ziyór mazé sáharar lagiyé híanottú sáharar zagar mazé tararoré bodgumani goríyaré perecani goríbolla bóliyaré hálot ókkol Bormaye zehóno surote fura goríbo de hían Ruáingga ókkole antas goijjíl. Mogor ehón suk dahá dahá giyé héndilla hálot boni aiccé de hían. Giyói de háilla Teknaf elakar bordaror hañsar mazé endilla Ruáingga rifuzi ókkol táke de héndilla zaga ókkolottu hátiyar hodún faiyé bóli hoiyaré Bangla news peparor mazé aiccé, zeçé ehón aiyédde Ruáingga ókkol niyác uzzón loi nofarér, zendilla ocántir mazé Arkanor mazé accíl, kiyór maa, kiyór baf, fottí eggúa femilir nuksan ókkol ziín háraiyaré ítara aiccé, aijjó cántir niyác bóli hoiyaré honíkka loi nofaré. Mogor héen thaimor mazé ettór ekkán ilzam matár uore tulí don yían bicí dhoóñr cal ziín hás gorí Bangladecór pablik ókkole Ruáingga ókkolore muhábbot gorér, ador gorér. Yá baade zehóno surote Borma gormene noforot foida goríbolla bóliyaré héndilla Ruáinggaye zindegit no bafé de hamoré Ruáinggaye gorér bóli hoiyaré héndilla héndilla oinno oinno torika ókkol loiyaré Ruáinggar matár uore tulí di noforot banaibólla bóliyaré iín beggúlun Borma gormenor cal de hían Ruáingga ókkole zani faijjé. Yá baade fottí ekzon Ruáinggattú yíanor mukabela gorón nizor ekkán bicí dhoóñr zimmadari de hían murobbi ókkole zanaiyé. Ehón Bangladecór Musuni elakar mazé ze Ruáingga rifuzi ókkol asé, hítaralla bóliyaré tará aiccá lóti duk perecanir mazé asé, hían duniyair dec bidecé kessú zani baade tarálla bóliyaré UNHCR or torfóttu 1500 femililla hánar raisón foóñiccé de woktór mazé aijja hé elakar membor adde ar kessú héndilla farar geramor manúic ókkol miliyaré saman híinoré foóila cúrur mazé Ruáinggar hátor mazé nofaibólla kucíc goijjé. Yá baade ítara hórai nofarí baade ítara ottú BDR or boro zibá asé híbaré aníyaré baade ehón kanuni iín zodi diya foredde óile membor zibá asé híbaye añárar 600 foijjonto femiliré diya foribó hén hoiyaré awaz diyé de woktór mazé UNHCR or torfóttu mal híin wapes ligiyé goi. Yá baade ar motto kanuni tará torika banaiyaré aníbo bóliyaré yían zana giyé. Mogor becá becí afsús. Mootor córbot uzzón hári lofelaibár insán baki asé de yían pakka gorí zana giyé. Yá baade yó hár ekzon Ruáinggattú, fottí ekzonottú nizoré nize yó ehsas gorón sáte añára ziyót zair, yían mazé kiyá añárar fúañti duniyair zedún duk asé iín fúañti fúañti zargói, honómikká nocúçer ki añáráre, hén hoói fottí ekzonottú ehsas gorón yíano becá becí zoruri. Mongdór doine Godusara hoóde fara yíanor mazé giyói de 7 tarík lóti militari goliyaré Ruáingga ókkolore zulúm goittí goittí honókkan cis baki noraké, maiyafuain ókkolor ijjot fúrai félaiyé, yá baade mal doulot fúrai félaiyé, yá baade Ruáingga ókkolore mari adá zinda lac bana félaiyé. Edún gorí baade yó giyói de háilla kessú manúic ókkol dóri nizai maijjíl dé héttu, hítararé abbar boro ókkol aiyáre, ottú Nemrettú, yá baade fulicor thana sera ókkol aái baade taráre dhaikkíl, dhaikké dé ottór mazé kessú manúic házir óiye, sair zon foijjonto. Házir ói baade hítararé hoódde, tuáñráre añára kessú nógorí, iín acanakor mazé ógiyoi goi dé, yá baade honókkan endilla zulúm noóibo, tuáñra ze honó surote honíkkoré nohoiyó. Hén hoiyáre taráttu nizor zubani, ar híya baade ezzonottú sairgúa sairgúa sáin loiyé, kessú goijjé dé híin honíkkoré nohoibó bóliyaré, ar zodi hoódde óile tará zaigói baade, híya baade yó tuáñráre zulúm goríyum hén hoói dómkiyó diyé, yá baade fottí ekzonoré 50,000 thiañ yó diyé. Ehónor woktór mazé Bormá gormone gorédde zulúmoré cúfaibólla bóliyaré kucíc gorér, zeçé hár zaga ókkolor mazé zulúm gorí baade nizor zubani arekbar karar lode ziyán kessú nógoré hén hoiyaré, héndilla hálot ókkol Ruáingar sáñte fottí din hár elakar mazé gorér bóliyaré Arkanottú zanaiyé. Mongdór doine Góraháli Báringathíl hoóde fara híyanor mazé yar agottú militari zulúm goittó góillil dé woktór mazé Ruáingga ókkolóre becá-becí zulúm gorí félaiyé. Yá baade yó aró mumikká bicí zulúm goríbou bóli farar maincé ar hé farar zimmadar óicerómu ar uggúa Báringathílor mastor Idris. Híin farar remmi-reppa ókkol beggúne loi mocora gorí kessú thiañ dibálla hítararé thiañ di baade zulúmottú basi táibolla kucíc goijjíl. Zeçé 100 lak foijjonto farattú thiañ tulí taráre dibolla. Tuillé dé woktór mazé kessú thiañ uiththé ar kessú thiañ ehón baki asé, zeçé siríf 20 lak. 80 lak thiañ uiththé dé éçe bútottu 37 lak thiañ militari ókkolóre diya foijjé, yá baade 10 lak thiañ farar zimmadar óicerómottu hóssa óiye. Baki thiañ ziín accíl híin tulá nóforé, thiañ félail dé fottí ekkán górottu 10,000 thiañr dóre. Ehón zetará thiañ di nófare thaimor uore hítarattú ehón bola zuri thiañ lor, ziyánolla diya noforedde thiañ yó Ruáingga ókkolór uore zobor ódde híyan farattú zanaiyé. Hás gorí iín thiañ tulédde farar zimmadar óicerómu, yá baade íbar kessú sáñti. Ziín ek lombóror mazé Muhámmod Húsen, dui lombóror mazé Abdus Sattar, tin lombóror mazé Abul Kalam. Itará tinzon loi farar zimmadar óicerómu loi zobordosti Ruáingga ókkolóttu ehón luwat asé dé yíanolla farar Ruáingga ókkol bicí perecanot asé bóliyaré farattú zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, mumikká aró noya noya hóbor loi aiccúm. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.